¿Cómo estás? Te mando este video para mostrarte cómo es el armado de la sierra para moladora, ¿sí? Con esta moladora que tenemos acá, ¿sí? Lo primero que tenés que hacer es sacarle, obviamente, las piezas que embuten el disco de corte, ¿sí? Hay que sacarle esta parte de arriba y también el segundo anillo, ¿vale? Después que sacaste estas dos piezas, tenés que meter la que te trae, ¿sí? En esta bolsita con estos componentes. Le tenés que colocar la pieza de agarre, ¿sí? La metes bien por adentro. Cuando gira esto, también te va a girar el eje, ¿sí? Por encima de esa pieza, que es donde finalmente va a estar colocada la cadena de la sierra, vas a poner por arriba esta pieza que sacaste, que es la que aprieta el mecanismo, ¿sí? Vas a llevar hasta el fin. Una vez colocada la pieza de agarre, ¿sí? Y debidamente apretada, se le vamos a colocar la pieza, ¿sí? Que ves acá, esta pieza estructural. Una vez debidamente ajustada la estructura que ves ahí con los tornillos, vamos a colocar los otros dos tornillos de esta forma, ¿sí? Y por encima de ellos vamos a colocar esta sierra, esta estructura de sierra que tenemos acá abajo. Ahí te voy a mostrar cómo queda. Detalle a tener en cuenta, muy importante: este tornillo, ¿sí? Viene para posteriormente ajustar la sierra, ¿sí? Va colocada de esa forma, ¿sí? Para posteriormente ajustarlo tal que así. Ahí ves cómo va colocada, ¿sí? El eje de la sierra, y posteriormente vas a tener colocada la sierra de esta forma, lo más estirada posible. Esa regulación te la va a dar estos tornillos que tenés acá, ¿sí? Ahí tiene que quedar la sierra agarrada a la pieza que te mostré hoy temprano. Por último, vas a colocar la carcasa de plástico, ¿sí? Bien apretada a los tornillos, con las tuercas que te trae el equipo, ¿sí? Bien apretadas, bien ajustadas a los tornillos que tenés por debajo, ¿sí? Y ahí te quedaría armada lo que es la sierra. Posteriormente a colocar la carcasa de plástico, vos vas a colocar la visera de seguridad, ¿sí? Por último, pero no menos importante, vas a tener la posibilidad de ajustar, ¿sí? La regulación de la sierra y asegurarte que quede bien estirada con el tornillo Phillips que tenés aquí en la carcasa. Con ese tornillo lo que vas a estar haciendo es regular la tensión de la sierra. Cuanto más apretado, más tenso.